Daday. Kaya, Nagngato tinaalak di kwes. nang ato tinaalam ti kwais. Daday. Imposible mo daytan. Nang ato tinaalam ti kwais. Daday. Nang ato tinaalam ti kwais. Tatihanak nga mamati anak amok ti kapasidad maun. Tamano kanumal ti inaalam ti kwais mau. 90/100, daday. 90 over 100. Daday. Sa nga pulo lang ti kamalaim. Daday. Na, sila imposible sa mga data. 90 over 100? Daday. Anak nga gululbawd. Nakagululbog. Pakita bang? Daday. 90 over 100. Amaw ti kapasidad maun ni child. Agpod no kay tata. Ninayunan ti zero da ito yaya. Madimat daday. Matimat nga. Ninayunan ti zero ya. Madi daday. Madi kagululbog. Ninayunan ti zero ya. Madi nga rod daday. Madigarod dadi nga. Ninayunan ti zero ya. Madi nga rod daday. 90/100 nga rod. Ampita madi ka mamatay. Ay naapaw. Kasano nga mamati ak anak kam amukan. Isong agpudnukan. Ninayunam ti zero da ito'y aya. Madimat daday. Madi nga rod daday. Basta 90/100 tinaalak daday. Ampay nga minta di ka ngay mamati daday. Naapaw. Agpudnukan. Ninayunam ti zero ya. Madi nga rod daday. Basta 90/100 ata. 90 over 100 nga. Sige, di ka pa'y lagpudno ta. Makita, hangkay kanti allowance into bigat. Madikag cellphone, madikag internet time. No, di ka pa'y lagpudnaw. So agpudnukan, ninayunam, ti zero da ito'y aya. Madi nga rod daday. Madi nga ninayunan ti zero. Ninayunak ti 9 daday. Anak, kalkalpas ti tisyaw, kumusta may iskwilam? Ay na daday, sakti. May nga kalaingan hindi iskilan ka daday. Daday. Sige manggaraw, testingin ta manggaraw, no talaga mga may isa ka nga kalaingan di iskwilaan niyo, kinuan damo ilang tinasursuram. Sige daday, anya ba ti damagam? Nalakalang anak, English lang, English. Naglakamot tan daday. Bring it on. Ayun na, ako naglastugan. Sige, mag-around. Easy lang daw ito anak. English lang. Anya, ti English, iti manok. Chicken daday. Pau, talaga mo naglaka Chicken na chicken mo ajay Talaga mo ati garad. Anya, ti English, ti anak, iti manok. Anya daday, anak ti manok. Anak ti manok. Kanya ti English na. Anak ti manok daday. Naglakamot ton. Awan la sa balen, basic. Chikiting daday, chikiting. Inaramig mo mutin nga po sa anak. Aman daday, chicken to pay di manok. Chikiting ba't di anak na?